Hamu angka dongan sahaporseaon, sadari on pesta bolon do di sandok portibi on, siala ari haheheon ni Jesus. Mardongan olopolop dohot las ni roha, jalo hamu ma tabe sian hami parhalado Resort Bandung Tengah. Selamat Paskah ma di hamu saluhutna. Huria ni Tuhanta, marhite haheheon ni Jesus dapot hita haluaon di bagasan asi ni rohana na bolon i. Alani, puji hamu ma Debata di saluhut pambahenanna na so hasuhatan i. Marhite haheheon ni Jesus, disi ma jumpang hata na tarsurat i, nunga tarbondut hamatean, nunga soluk hamonangan. On pe, hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala mubauba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Di bagasan las ni roha, taendehon ma nunga talu hamatean. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga hehe Tuhan i, nunga tutu hehe Ibana. Batu naung binolongkon ni angka pande bagas, i ma gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahowa do i, halongangan do i anggo di matanta. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean marhitehite hamamatemi. Disondangi Ho do tanomannami, asa marpanghirimon na mangolu hami ala haheheonmi. Dipaunsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong pargogoi ma hami mamuji dohot mangoli Ho ariari, pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu, paima sahat hami tu lambungMu. Amin. Tabege ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus manang Paskah parjolo, dibuat sian Roma 10, mamungka ma i sian ayat 9 sahat ro di ayat 10. Ai malua ma ho, molo diparhatopot pamanganmi Tuhan Jesus i. Huhut dihaporseai roham, naung dipahehe Debata Ibana sian angka na mate. Ai roha i do porsea, asa tu hatigoran. Pamangan i do manghatindanghon, asa tu haluaon. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon patikna i. Amin. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami. Hujou hami do goarMu na badia i, ala targogot hami marningot dosanami, sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. naung ditobus Ho jala ditogihon Ho do hami gabe siseanMu. Alai hurang do panogunoguonnami tu angka ianakhonnami di hataM. Holan ngolu pardagingon i do hurajia hami, tanggung jawabnami ndang pola arga di hami. Panganjarion dohot panogunoguon dibetongan na bagasna. O Tondi. Sai tiop ma hamu. Sahat tu na manggalangi uang sikola dohot lan na asing. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni angka dosanta. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartulang Kristus, jala binahen hajahatonta do Ibana mabugang. Ampe tu Ibana do pinsangpinsang parhitean hasonanganta, jala binahen ni bugangna i malum hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tabege ma hata ni Debata, turpuk di ari Paskah parjolo sadari on, i ma na nienet sian Markus 16 ayat 1 ro di ayat 8. Asa dung salpu ari Sabat i, dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus, rap dohot si Salome ma ragam-ragam ni na hushus, laho mamiahi bangkena. Masipandohan do nasida: Ise ma manggulang batu i di hita sian baba pintu ni tanoman i? Dibongoti nasida ma tanoman i, gabe diida ma dolidoli sahalak, parulos na marlinanglinang, hundul tungkan siamun, jadi mabiar situtu ma nasida. Laho ma hamuna, paboa hamu ma tu angka siseanna dohot tu si Petrus. Joloananna do hamu tu Galilea, disi ma idaonmuna Ibana, songon naung didok hian tu hamu. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopon ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Koor gabungan seksi parompuan. Horas. Selamat Paskah untuk kita semua. Goar ni Minggu sadari on i ma Paskah parjolo, pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus Kristus. Dohot topik, marlas ni roha mida hatuanna i, bersukacita karena keselamatan. Pada hari ini kita melayangkan ibadah Paskah, sudah dimulai dengan pukul 5 ibadah buha-buha ijuk, pukul 7.30 sekolah minggu dan juga bahasa Indonesia, pukul 10 saat ini ibadah bahasa Batak, dan pukul 16.30 ibadah bahasa Indonesia. Pada hari ini juga, anak-anak sekolah minggu kita sudah mengikuti ibadah buha-buha ijuk dan juga ada aktivitas mereka mencari telur tadi pagi, sehingga sukacita Paskah semakin terasa di gereja kita. Demikian juga hari ini dari seksi perempuan gereja kita dalam rangka Paskah, turut mengambil bagian dalam pelayanan ibadah minggu pada hari ini dan dari ibadah buha-buha ijuk sampai ibadah pukul 16.30, dan kita setelah pulang akan diberikan telur Paskah dan lapet untuk konsumsi kita. Terima kasih kepada seksi perempuan. Selanjutnya, persembahan pada hari ini kita akan memberikan dalam dua amplop, satu amplop untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat, dan satu amplop untuk dana sosial atas meninggalnya Amang Sibarani beberapa waktu yang lalu. Ibadah Paskah kedua juga akan kita layankan hari Senin pukul 10, tanggal 1 April 2024. Hari ini juga akan dibacakan pesan Paskah dari PGI setelah pembacaan warta jemaat, dan gereja kita juga akan melayangkan ibadah penghiburan untuk keluarga Raja Marbun, Inang boru Tambunan, atas meninggalnya Bapak Tambunan beberapa waktu yang lalu. Ibadah penghiburan akan dilayangkan pada hari Senin, 1 April 2024, di rumah Amang Raja Marbun boru Tambunan, pukul 19 WIB. Untuk minggu depan, tanggal 7 April 2024 juga kita akan melayangkan penghiburan kepada keluarga Inang Sibarani boru Siregar setelah ibadah pukul 10 WIB bertempat di gereja. Sektor RAP, Diakoni Sosial, diharapkan untuk dapat mengikutinya. Pada hari Sabtu, 6 April 2024, gereja kita akan memilih dewan dan juga majelis pembendaraan sebagai ketua akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 6 April 2024, pukul 14 di gereja. Untuk dewan dan juga majelis pembendaraan yang telah terpilih wajib untuk mengikuti rapat ini. Dan rapat tersebut akan dipimpin oleh pimpinan jemaat, Amang Pendeta Burhan Sianturi. Nomor 9, penambahan penatua HKBP Bandung Reformanda. Dalam bulan April 2024, gereja kita akan melaksanakan penambahan penatua. Syarat menjadi penatua yang pertama, warga jemaat yang mempersembahkan dirinya menjadi penatua di jemaat. Amang Inang, ini juga merupakan satu keputusan dari rapat huria kita untuk tahun 2024, bahwa gereja kita akan menambah penatua, terlebih tahun ini ada dua orang dari sintua kita, yaitu Amang Sintua B. Silalahi dan Sintua Saur Panggabean yang memasuki usia pensiun 65 tahun. Syarat yang kedua, rajin mengikuti kebaktian Minggu dan perjamuan kudus. Ketiga, berperilaku tidak bercela. Keempat, paling sedikit berumur 25 tahun, sehat rohani dan jasmani, sekurang-kurangnya berpendidikan sekolah lanjut tingkat pertama, dan yang ketujuh yaitu dipilih oleh warga jemaat dari antara mereka dan ditetapkan oleh rapat pelayan tahbisan. Berita Dewan Koinonia tadi sudah kita bacakan, seksi perempuan turut mengambil bagian dalam pelayanan hari Minggu ini. Selanjutnya, partanggiangan sektor dalam minggu ini. Yang pertama dari sektor Dago, hari Jumat 5 April 2024 pukul 19 dengan tuan rumah keluarga D. Lumban Raja, Inang boru Simangunsong, bertempat di Jalan Pada Asri nomor 3, RT 4, RW 5. Nomor 17, Pesta Syukur dan Penggalangan Dana HUT ke-13 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Pada hari Minggu 14 April 2024, kita hanya masuk dalam satu kali ibadah, yaitu pukul 9. Gereja kita akan mengadakan ibadah Minggu dan juga pesta syukur atas hari ulang tahun gereja kita yang ke-13. Di dalam pesta syukur nanti akan ada penggalangan dana, pesta amplop, tortor, dan pengumpulan silua dari setiap sektor. Amang Inang, ini juga merupakan satu keputusan dari rapat huria kita bahwa salah satu penggalangan dana dari gereja kita untuk menunjang program dan juga anggaran gereja kita tahun 2024, yaitu yang pertama, pesta ulang tahun gereja yang nanti akan kita laksanakan tanggal 14 April, dan juga pesta huria gereja kita. Kami berharap kita penuh sukacita menghadiri acara tersebut. Nanti pada setelah warta jemaat selesai akan diadakan penjelasan dari panitia pesta ulang tahun gereja yang ke-13. Ucapan selamat ulang tahun dalam warta jemaat kita di sini ada 15 orang. Mungkin juga ada yang namanya tidak masuk, boleh berdiri untuk menerima kado berupa firman Tuhan. Ada di sini 15 orang. Silakan berdiri. Tetap berdiri, Inang, ya. Ya, di atas juga ada. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun dan juga semua jemaat tentunya kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 25 sampai 31 Maret 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Yohanes 11 ayat 25 sampai 26. Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini?" Dung i ninna Jesus ma mandok ibana, "Ahu do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do na porsea di Ahu. Nang pe mate ibana, jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana salelenglelengna. Porsea do ho disi? Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Berita keuangan dalam minggu ini, gereja kita menerima persembahan. Total penerimaan keseluruhan adalah Rp33.505.000. Penerimaan untuk huria Rp15.348.225.000. Untuk sentralisasi kantor pusat, Rp10.065.275.000, dan untuk pembangunan 970.500. Ya, kita imani ya, bisa 900 lebih. Informasi untuk penerimaan persembahan yang telah diterima oleh panitia dalam minggu ini berjumlah Rp121.700.000 ditambah €100. Demikian warta jemaat kita dalam minggu ini. Kami akan membacakan pesan Paskah 2024 dari PGI. Pesan Paskah 2024, hidup sebagai alat kebenaran-Nya, Roma 6 ayat 13. Saudara-saudari seiman di dalam Kristus, kita telah memasuki masa Paskah 2024. Tema Paskah PGI tahun ini adalah hidup sebagai alat kebenaran-Nya. Dengan merujuk pada Roma 6 ayat 13. Dalam bagian ini, Rasul Paulus menegaskan bahwa kematian dan kebangkitan Kristus telah menyelamatkan manusia dari tubuh dosa, yakni keseluruhan pribadi manusia yang memiliki kecenderungan tak terhindarkan untuk berdosa. Melalui baptisan, tubuh dosa tersebut telah tersalib bersama Yesus untuk hidup secara baru. Orang percaya yang telah lepas dari kuasa dosa diundang untuk masuk dalam kehidupan baru bagi Allah melalui Yesus Kristus dalam kuasa Roh Kudus. Hidup dalam Kristus adalah hidup yang berserah kepada Allah dan memberikan tubuh sebagai senjata atau alat kebenaran Allah. Paulus memakai bahasa pertempuran ketika ia menasihati jemaat Roma untuk menjadi senjata kebenaran demi melawan kuasa dosa yang memakai manusia sebagai senjata kelaliman. Sebagai senjata atau alat kebenaran, kita harus berjuang melawan kelaliman sekaligus berjuang menghadirkan kehendak Allah bagi seluruh ciptaan. Memberikan tubuh sebagai alat kebenaran Allah berbicara tentang etika kehidupan dan integritas orang percaya. Seluruh anggota tubuh kita dipakai untuk mewujudkan kebenaran Allah. Dalam kehidupan sehari-hari, kita seringkali diperhadapkan pada proses pengambilan keputusan untuk membuat pilihan-pilihan. Integritas orang percaya diuji ketika ia diperhadapkan pada pilihan-pilihan tersebut. Ada banyak godaan yang seringkali melemahkan manusia, sehingga manusia memilih untuk hidup dalam dosa dengan berbagai gejalanya, seperti percabulan, penyembahan berhala, perselisihan, perpecahan, kepentingan diri sendiri, kemabukan, pesta pora. Pendeknya, segala perilaku destruktif yang mengacaukan hubungan manusia dengan Allah dan sesama ciptaan-Nya. Melalui kebangkitan Kristus, kita diajak untuk memilih berdasarkan etika kehidupan dan integritas Kristiani. Dalam etika Kristiani, kita setidaknya dituntun lewat tiga kriteria penilaian, yaitu kebenaran, kasih, dan kebebasan. Kebenaran berdasarkan iman kepada Kristus menuntun umat beriman kepada kekudusan hidup. Kasih didasarkan pada kebajikan Kristiani, yaitu kualitas yang mengarahkan orang percaya untuk bertindak bijaksana, menghindari godaan, dan memperjuangkan hidup yang berkeadilan dan berkeadaban. Kebebasan yang dimaksud adalah kemerdekaan untuk mengabdi kepada perintah Allah dan melawan kuasa dosa. Etika kehidupan sejatinya lahir dari partisipasi dalam kehidupan Kristus yang menuntun dan mendorong umat beriman untuk hidup dalam integritas dan meneladani Kristus sendiri. Salah satu wujudnya seperti yang diajarkan oleh Kristus, Matius 5 ayat 37, adalah mengatakan ya jika ya dan tidak jika tidak. Sebagai teladan sejati, Kristus sendiri berdiri teguh di hadapan kebenaran Allah dengan segala resiko yang harus ditanggungnya, bahkan sampai menyerahkan nyawanya. Ketika Kristus menjadi bagian dari kehidupan orang percaya, maka kita dituntun pada pilihan-pilihan yang selaras dengan kehidupan Kristus. Pilihan-pilihan itu menjadikan kita alat kebenaran Allah yang berpihak pada kemanusiaan, keadilan, dan hidup yang berkeadaban. Kita bersyukur bahwa pada awal Paskah 2024, sebagai bangsa yang menganut sistem demokrasi, Indonesia telah menyelenggarakan pemilihan umum. Meskipun berbagai masalah masih perlu dituntaskan demi kemaslahatan segenap bangsa, kita berharap agar dinamika-dinamika sosial politis yang berkembang tidak mengorbankan keutuhan bangsa kita. Doa dan harapan kita bersama, kiranya semua yang terpilih secara sah untuk mewakili aspirasi dan kepentingan dari berbagai elemen bangsa dipakai Allah menjadi alat kebenaran demi kemaslahatan seluruh rakyat Indonesia. Kita diingatkan untuk tetap menjadi alat kebenaran-Nya dan tidak hidup lagi di bawah kuasa dosa dengan berbagai wajah buramnya, entah berupa korupsi, kolusi, nepotisme, ataupun politik uang dan identitas. Sebagai alat kebenaran Allah, gereja-gereja dipanggil untuk tetap bersikap kritis dan menolak segala praktik yang menghalalkan segala cara untuk mencapai tujuan dengan mengorbankan kepentingan rakyat. Kebangkitan Kristus adalah kebangkitan pengharapan. Sembari menantikan kebangkitan bersama Kristus kelak dalam kehidupan kini, kita diundang untuk mengabdi kepada Allah sebagai hamba-hamba kebenaran. Selamat Paskah, ring salam dan doa dari kami, Majelis Pekerja Harian PGI, Pendeta Gumar Gultom, Ketua Umum, dan Pendeta Jacqueline F. Manuputty, Sekretaris Umum. Demikianlah pesan Paskah bagi kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Sekarang ada penjelasan dari panitia hari ulang tahun gereja kita yang ke-13. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Yang pertama, mewakili panitia, kami izinkan mengucapkan selamat Paskah buat kita semua. Kristus sudah bangkit, Dia sudah mengalahkan maut, Dia sudah mengalahkan, mematahkan kutuk dosa, dan sudah memberikan pengharapan yang baru, sukacita dan semangat yang baru bagi kita semua. Yang kedua, izinkan kami, Amang Inang, untuk memberikan sedikit penjelasan tentang perayaan pesta ulang tahun gereja kita yang ke-13. Kita akan melaksanakannya sekali lagi pada tanggal 14 April 2024. Kita melaksanakan dalam satu ibadah. Kita masuk pukul 9.00. Kami berharap kita semua sudah berkumpul sebelum pukul 9 nanti. Yang kedua, dalam ibadah tersebut, kita akan mengadakan pengumpulan dana. Yang pertama melalui pesta amplop. Jadi nanti setelah khotbah, kita akan menerima dua amplop. Amplop yang kedua atau yang berwarna orange seperti yang biasa, itu adalah amplop khusus, di mana dana tersebut akan kita pakai untuk pembiayaan seluruh program dan anggaran dan seluruh operasional gereja kita. Jadi itu tidak terkena sentralisasi, seluruhnya akan kita pakai untuk mendukung program. Mari, Amang Inang, kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Yang kedua, setelah ibadah selesai, kita akan mengadakan pesta perayaan di halaman gereja kita. Nanti kita yang pertama tentu seperti biasa, kita akan mengadakan tortor ataupun tarian. Jadi hari ini, tahun ini untuk pesta ulang tahun, tidak harus tortor, bisa juga tarian, terserah sektornya masing-masing. Nah, ketika tortor atau tarian nanti sektornya dipanggil ke depan, yang pertama adalah tiap sektor itu diminta untuk membawa santi-santi per sektornya. Nah, kemudian setelah santi-santi, di ruas yang mengikuti di belakang, kami berharap kita membawa silua. Daftar silua yang bisa dibawa, kalau dulu kita membawa makanan, tapi kalau tahun ini, ulang tahun kita, kita membawanya dalam dua kelompok besar. Saya udah, dari panitia sudah menyelipkan di warta jemaat, dan juga sudah kami tempelkan di majalah dinding kita. Mungkin nanti kalau tidak dapat atau lupa, bisa melihat ke sana. Nah, yang pertama daftar persembahan silua itu adalah kelompok keperluan dapur. Jadi ini titipan dari ibu rumah tangga ini memang. Ibu-ibu kami yang cantik-cantik yang di depan, dia berharap kita adalah partamue yang baik. Jadi terkadang ada beberapa yang kurang, bukan tidak ada, tapi mungkin perlu ditambah untuk distok. Yang pertama mungkin itu dispenser kopi dan teh, ada model gambarnya di sana. Kemudian teko stainless, pisau set, peralatan masak. Nah, ini ibu-ibu kami ini rajin sekali memasak soalnya di dapur. Kemudian ada mangkok kaca untuk sop, ulekan batu, rice cooker, gelas kaca, sendok dan garpu, blender listrik, piring melamin, dan dispenser air minum. Kemudian seperti biasa teh, gula dan kopi. Semua ini kita kumpulkan, kita berikan untuk Tuhan dan kita pakai juga bersama-sama. Jadi bukan buat sintua dibawa pulang, bukan. Tapi untuk kita pakai bersama-sama, Amang Inang. Kemudian ada juga peralatan kebersihan. Ini permintaan dari Pak Didin ini. Dia perlu supaya, Pak, kalau bisa agak stoknya agak banyak, kata dia. Jadi yang pertama ada sapu ijuk, pengki, lap pel plus gagangnya, kain lap meja, kanebo, sikat WC, sapu karet, pengharum ruangan, cairan pembersih lantai, kamper, karbol, sabun cuci tangan, cairan pembersih toilet, deterjen bubuk, sabun cuci piring, cairan pembersih kaca, berbagai tisu, sapu pel lantai, daster, pembersih kayu, pleits, dan alat pembersih kaca. Jadi Amang Inang, bagaimana membawanya? Yang pertama, boleh dibawa atas nama pribadi. Jadi kita nanti masing-masing boleh membawa, saya mau bawa satu lusin piring misalnya, nggak apa-apa. Jadi masing-masing membawa apa yang mau dia persembahkan untuk Tuhan dalam tortor nanti, dalam nama pribadi. Boleh juga Amang Inang mungkin, ah, kami mau membawa sesuatu yang lebih besar atas nama keluarga. Mungkin keluarga besar, opung ni si Rahel misalnya. Kami mau memberikan dispenser atau memberikan apa yang besar, kami bawa atas nama keluarga. Boleh. Atau juga boleh membawanya atas nama sektor. Oh, sektor kami paling besar, Mabasel Team misalnya, kami mau bawa yang lebih besar. Jadi kami membawa atas nama sektor kami. Dan demikian juga dengan sektor-sektor yang lain. Boleh membawa atas nama sektornya. Jadi mumpung ada waktu, kira-kira 2 minggu lagi, amang inang boleh berdiskusi kira-kira silua apa yang mau kami bawa atas nama pribadi, keluarga, ataupun sektor masing-masing. Jadi, amang inang, itu yang bisa kami sampaikan. Kami berharap dan senantiasa memohon dukungan dari amang dan inang semua, supaya kita mari bersama-sama bergembira bersama, menyampaikan ucapan syukur kita dengan penuh sukacita yang didasarkan dari firman Tuhan 2 Korintus 9 ayat yang ke-7 dikatakan, "Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita." Jadi, amang inang, kalau gereja kita pun memohon dukungan dana dari kita semua, itu bukan berarti gereja kita mata duitan, mencari uang untuk kepentingan pribadi atau kelompok. Bukan, amang inang. Jadi, semuanya ini kita persembahkan kepada Tuhan untuk mendukung seluruh pelayanan di gereja kita. Dan seluruh dana yang terkumpul juga kita laporkan serinci mungkin, setransparan mungkin. Sampai hari ini, puji Tuhan, sudah terkumpul di catatan kami sekitar 125.400.000 rupiah. Kita berharap pada hari H nanti kita dapat mengumpulkan dana bersih 200 juta. Jadi artinya tentu harus ada lebih dari 200 juta karena ada pengeluaran-pengeluaran. Kita akan makan bersama dan kita juga akan memberikan door prize yang luar biasa nanti. Jadi jangan ada yang pulang kecepatan karena door prize menanti, tentu itu semua akan memberi sukacita bagi kita. Demikian penjelasan kami, amang inang. Semoga berkat Tuhan, semangat Paskah senantiasa menyala dan berkat Tuhan melimpah buat gereja kita. Amin. Terima kasih. Shalom. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Di hamu hurianta na hinaholongan, dok hami ma tu hita saluhutna, selamat hari Paskah ma di hita saluhutna. Tanda ni las ni roha, sukacitanta angka amang, masijalangan ma hita paboa nunga hehe Kristus gabe hamonanganta. Mauliate ma di damang dainang, antong hata ni Tuhanta ma dipatubegehon di pesta parningotan, i ma di haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus na balga i, i ma sian buku ni panurirang Jesaya bindu 25, mamungka ma i sian ayat 6 sahat ro di 9, tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Jadi padirion ni Jahowa Zebaot ma di saluhut bangso sada haroan di dolok on, haroan na talmis, haroan sian situak anggur naung leleng, sian sipanganon na hojal, sian angka anggur na galia na pita. Dung i pasisionna ma di dolok on hirehire na hinungkuphon tu saluhut angka bangso, dohot pangkungkupi na hinungkuphon tu saluhut angka parbegu. Bondutonna ma hamatean salelenglelengna, jala ampusan ni Tuhan Jahowa ma iluilu sian nasa bohi, jala padaoonna ma haurahon ni bangsona di sandok tano on, ai nunga Jahowa mandok i. Jadi dohonon ni halak ma di ari na sasada i, ida ma on Debatanta na hita haposi, na mangurupi hita, dison do Jahowa na hita haposi, marolopolop ma hita, jala marlas ni roha nasida di hatuaonna i. I do sahatna. Di hamuna huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, asa Paskah i ma sada las ni roha haluaon naung dipatupa Tuhanta Jesus Kristus sian hata Pesah di bahasa Ibrani, Paskah. Laos dohononta ma, dia ma tutu titik temu ni Pesah di haharuar ni bangso Israel sian Misir? I ma uju didok Tuhan Jahowa, ingkon mate ma nasa anak buha baju ni Misir. Antong ditonahon Tuhan Jahowa, ingkon mambaen mudar ni birubiru i di pintu manang di tohang ni bagas nasida halak Israel, mamolus ma nang pardisurgo, malaikat surusuruan laho mambuat angka buha baju ni halak Misir. I ma dohononta dipatupa haluaon. Antong halak na mambaen cat manang olesan darah domba, disi ma mamolus Jahowa tung na so hauonna angka na disi i. I ma patangkashon dohot Pesah dohot nang Paskah tu haluaon naung dipatupa Tuhanta Jesus Kristus tu hita angka amang inang. Antong laos i do las ni rohanta nang di tongatonga ni nang turpuk on, asa di hamu damang dainang. Tontu molo adong sada las ni roha, kita memberikan sesuatu sukacita atau mungkin selamatan. Boha do tutu selamatan on? Adong do i patuduhon las ni roha tardok di sude luat manang bangso, boi tahe malua sian parsahiton, malua sian parmaraan manang musibah, manang halak Batak, ba boi ma ra hita, ba dijomput ma sipir ni tondi. Dung i didok ma, ba mulak ma tondi tu badan, i ma pangantusionta. Alani molo najolo boi do adong musibah, alani do boha do tutu halak Batak disi nangkaningan mulak ma tondi tu ruma, mungkin dao tondina. I ma di angka deba jadi mangalap tondi ninna, ndang adong be ate, ndang adong be angka amang inang mangalap tondi, mengambil roh ninna ndang be. Jadi ndang ulaon ni nang halak Kristen be. Alani do nunga dipaimbaru hita. Keselamatan mungkin bisa, Bapak Ibu, karena kelulusan dari anak kita, mungkin promosi jabatan, atau mungkin juga selamat karena sesuatu hadiah dari olahraga, atau mungkin seni, atau mungkin keselamatan sian porang boi dipatupa nang angka las ni roha. Asa i ma hita angka amang inang di bagasan bentuk keselamatan haluaon na dipatupa Tuhanta tu bangso Israel, i ma keselamatan na tangkas di bagasan ngolu nasida sian masa ni angka musu, sian angka porang. Tontu dison di turpuk on angka amang inang, Debata ma mambahen sada ucapan syukur, selamatan kepada bangsa Israel. Dipatupa Tuhanta ma songon hasuhuton Ibana, sipanganon na untabo, siinumon na untabo, sipanganon dohot angka na ringkot disi. Asa dohononta i ma lobi surung ni Jahowa na patupa keselamatan, suatu perjamuan manang haroroan di tingki monang bangso i di bagasan las ni roha. Alani do bentuk ucapan syukur di hamomonang dipatupa, diparade, i ma nangkaning didok sipanganon na talmis, yang spesial. Jadi, makanan, dikatakan masakan yang gemuk. Tuak anggur naung leleng, na galia yang sudah lama. Itu yang dipersembahkan, masakan yang gemuk, yang bersumsum, anggur yang disaring di endapannya, digambarhon dison, i ma sipanganon na untabo dipasahat Debata nang tu bangso i, i ma tangkasna na maboi gabe las ni roha. Bodo ra nang di angka amate, boha do molo anggur. Mungkin di Jakarta masih ada itu ketika bagaimana anggur yang 1800-an atau 1900-an, bodo ra mansai arga di nuaeng on ate, karena diproduksi mungkin di tahun 1850 atau 1900, itu mungkin bisa berimbang, Bapak Ibu, dengan harga sebuah motor, bahkan sebuah kendaraan. I ma dilehon Tuhanta sada las ni roha di bagasan ngolu ni bangso i. Didok nangkaning dipasisi ma perkabungan di tonga-tonga ni bangso i. Ndang adong be nang angka ilu di nasida ala ni parporangan, ala ni hamaolon, dipasisi Jahowa ma i. Songon nangkaning boi gombarhononta songon tujung ma ra tu angka na mabalu ate. Boha do dipasisi nang tujung i songon di halak Batak, asa disuapi ma i, tangkas asa salpu ma angka na lungun, ro ma angka na jagar. I do nuaeng dison, dibuka ma tujung i, dipasisi ma i, asa denggan sihar panaili ni na mabalu. Lobi sian i ma digombarhon Tuhan i, apuson ni Tuhan Jahowa ma nasa iluilu sian nasa bohi na padaohon haurahon sian bangso i. Lapatanna, air mata diganti dengan mata air. Jala dibondut ma nangkaning didok hamatean i. Hera sipanganon ate angka amang inang, dibondut ma nang hamatean i. Lapatanna nga talu be hamatean dibaen nang Tuhanta. Tuhan sudah meniadakan maut seterusnya bagi orang yang percaya di ayat 8. Songon i ma ra berengonta nang dipatupa Jahowa, dijoloani Jahowa, patupahon nangkaning las ni roha, direspon Jahowa di hamonangan ni bangso i, sada las ni roha di ngolu ni bangso Israel. Songon i ma hita angka amang inang, di parningotan, di haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus, pesta Paskah, i ma na umbalga di sandok halak Kristen sian na mate, Kristus gabe tu haheheon, gabe talu ma, i ma musu hamatean na saleleng-lelengna, na tadok musu na jorbut on di tonga-tonga ni hita sahat tu sadari on di deba halak Kristen. Antong i do nuaeng ditaluhon Tuhanta Jesus Kristus nang hamatean i do, musunta i do, asa monang tu haheheion las ni roha angka amang inang. Karena itu sampai sekarang mungkin tidak ada obat mau penawaran tentang kematian, walaupun ada mungkin oksigen, hanya bisa memperlambat, Bapak Ibu, kematian. Alai sahat tu nuaeng ndang adong dope na boi pasohon hamatean i. Secanggih alat apapun di dunia ini, tidak ada na boi pasohon nang hamatean i. Antong holan Tuhanta Jesus do na boi manaluhon hamatean dohot soropna. I do nangkaning didok di responsoria, jo hamatean, di dia hamonanganmi, jo hamatean, di dia soropmi. Di mana? Adakah kemenangan dari kematian? Apakah ada upah dari kematian itu? I do mandok di 1 Korint 15 ayat 25 i, holan Tuhanta do na barani mangugapi hamatean i. Ndang i angka amang inang, holan Tuhanta do na barani mangugapi hamatean i. Jo hamatean, di dia hamonanganmi, jo hamatean, di dia soropmi, disonggaki, diugapi nang Tuhanta Jesus nang hamatean marhite haheheonna na balga i. Antong i do nang Tuhanta Jesus Kristus di na tuat tu banua toru, tong do laho paheheon angka na di bagasan dosa, na di bagasan angka di hamatean, na so di hakristenon, tusi pe, tu banua toru i pe, dijamitai Tuhanta Jesus do andorang di banua toru nang Tuhanta Jesus, asa rap dohot i muse monang nasida sogot di banua ginjang. Antong hamatean nunga ditaluhon Tuhanta di bagasan ngolunta. Alai hita nuaeng angka amang inang, diugapi hamatean i do hita. Dia ma buktina? Ai na mate ompung ni si Taronggal, santabi jabu on. Ah, kan? Na mate ompung ni si Marhulalan, ah, santabi jabu on. Kok ada lagi mengatakan maaf, santabi jabu on, gitu. Jadi, berarti diugapi hamatean i do ho amang inang. Di Bandung juga saya rasakan itu, kalau berbicara, bah, ai tong dope pe te, ai sarupa dope hape pandok ni parbona pasogit dohot parbandung ketika mau membicarakan sesuatu yang ada yang meninggal. I do sipata unang tatradisioni ate angka amang, molo mulak sian kuburan, unang bereng tu pudi, ai molo dibereng tu pudi, aha na masa? Nah, jadi toruk na Batak, dohot ma mangihutina. Jadi kalau pulang dari kuburan, terus lihat ke depan jalan aja. Jangan lihat-lihat ke belakang, nanti yang itu mengikut. Ai haporseaon aha i ate angka amang? I do tong. Jadi molo masa 7 ari annon dung monding angka na tahaholongi, bereng ma. Bereng ma. Nga mangkuling-kuling be nangkaning di dapur, nga ro ibana, angka piring. Hape santabi, huting do kan, meong do mungkin amangka isi. Hape tandok ma, nga ro be ibana, nga ro be ibana. Ah, jadi ndang be. Jadi, tadok di bona ni sampilpil dope. Ninta muse halak Batak na jolo, berarti angka amang diugapi hamatean i. Hita, alani daong, ingkon taugapi do hamatean i. Nunga talu be hamatean, nunga talu soropna, ndang adong hamonangan ni hamatean. Sudah Kristus patahkan dalam kebangkitan yang sesungguhnya di dalam Kristus yang sudah bangkit dari kubur. Alani do, i ma ra semangat di hamu angka inanami ate. Di pukul 5 manogot, angka inanta do laho ate. Anggo hita angka ama, mangungkori dope. Modom dope, menak-menak dope hita di jabu. Anggo inanta na tolu i, si Maria Magdalena, si Maria ni inong ni Jesus, si Salome, tangkas diboan nasida tradisi ni hajahudion i laho mamiahi, mereka membeli rempah-rempah sesudah di Sabat setelah pukul 6. Jadi molo di Sabat di Jahudi, sian Jumahat ma i pukul 6 sahat tu marsogotna i pukul 6. Jadi setelah Sabat itulah mereka membeli rempah-rempah. Artinya mau meminyaki Yesus. Bagaimana dengan minyak mur yang mahal? Jadi tradisi nasida asa unang membusuk bakteri ni mengawetkan, i ma tradisi ni Jahudi ate. Jadi ada minyak mur, itu rempah-rempah yang dikatakan, adong ma i minyak gaharu, minyak wangi ke ruangan yang dikubur itu karena di gua, Bapak Ibu, tradisi Jahudi. Jadi dibaen ma i asa angur unang muap bangke ni nang na mate. Tetapi ada halangan. Ise ma manggulang batu pintu ni tanoman i? Tetapi rasa takut, unang ho mabiar, di jolo ni Tuhanta do rasa biar, jangan takut. Nunga hehe, nunga hehe be Kristus na sian Nasaret i, suatu kekuatan, keberanian oleh ibu-ibu. Na parjolo i laos i ma tiru hamu angka inang ate. Jadi unang tadok umparbiar angka inanta, umparbarani do inanta on ate. Jadi ba songon na sumurut ma hita angka amang satongkin. Anggo angka ibu-ibu, ina soripada, mereka adalah saksi bagaimana Kristus yang bangkit dari kubur. Angka inanta na tolu i ma, laos hamu ma angka inang gabe saksi musena di pangajarion, penugasan estafet bagaimana untuk berita Injil seterusnya. Laos hamu ma, boha ma reformanda di tanggal 18 annongan di pesta Paskah distrik, baen ho na marbaju dress code na orange on ma antong ate. Ingkon dohot ma sude on, lobi musena. Asa las roha ni distrik. Jadi unang annongan ro tolu, 20 halak. Ini reformanda gimana sih? Selalu sikit di perkumpulan distrik. Daong, anggo sahali on sude hamu na mar-dress code orange dohot angka inanta na so mar-dress code dope na, ingkon ro ma di tanggal 18. Ende sinangkaning ma, endehon hamu. Jala nunga hudokkon ma annongan 100 ina ni HKBP Reformanda. Dohononku nama i tu praeses asa ibaen di tertib acara 100 halak ma annon. Boi do angka inang? Boi do kan? Boi do kan? Bah, i do tong, boi do, ala hamu do saksi nangkaningan. Tiga perempuan, laos hamu do saksi na tangkas, ndang mabiar hamu. Na songon na hudokkon nangkaning, hami ama mabiar, mangungkori dope pukul 5 i. Anggo hamu manogot, sudah saksi Kristus yang pertama dan terutama dalam kebangkitan Kristus. Antong las ma rohanta angka amang inang, di na tahalashon tutu Kristus naung hehe i di bagasan sadari on. Apapun bentuk pergumulan kita sebagai orang Kristen, tetap sudah Tuhan berikan sukacita lobi sian sipanganon na hojal, anggur yang lama, na galian nangkaning, lobi sian i naung dipatupa Tuhanta Jesus Kristus haluaon, las ni roha, alani ndang mabiar be hita di haporseaonta di Jesus Kristus. Molo pe adong intimidasi, molo pe adong hamaolon di angka instansi, di karejo, kalau juga anak kami pemuda dan remaja, mungkin bagaimana ketika saudara sebagai orang Kristen diperhadapkan dengan tantangan hamaolon, Kristus yang bangkit i ma gabe haluaon. Alani umbalga do angka amang nian pesta Paskah on ate, ndang umbalga pesta Natal, ingkon pesta haluaon on do, pesta Paskah on do na umbalga, ala haluaon sian hamatean tu hangoluan, tu hatongtongon, keselamatan yang selama-lamanya Tuhan janjikan, Tuhan sudah berikan garansi kehidupan yang selama-lamanya bagi kita, amang inang. Paskah mangalehon las ni roha bolon di hita angka amang inang. Paskah mangalehon haluaon di hita songon halak Kristen. Paskah mangalehon pangkirimon, pengharapan bagi kita. Paskah mangalehon panatapan tu jolo, visi dohot misinta songon halak Kristen na berjuang dope di tonga-tonga ni ngolu on. Paskah mangalehon sumuang gogonta angka amang inang, kekuatan ada dari Kristus. Karena itu, apapun tantangan yang kita perhadapkan, Selainnya, talehon ma i, tapasahat ma yang selebihnya kepada Kristus yang bangkit. Itulah, Bapak, Ibu, Saudara, kasih dalam setiap pergumulanmu, dalam setiap persoalan, apapun tantangan, selebihnya tapasahat ma tu Jesus naung hehe, angka amang inang. Las ma rohanta di pesta Paskah na parjolo on, dimampuhon hita, ndang mabiar, ndang ganggu be hita songon halak Kristen, nunga monang hita saluhutna dipamonang Tuhanta marhite haheheon. Kuasa kebangkitan Yesus telah memenangkan kita, Bapak, Ibu, Saudara. Antong tajangkon ma hamonangan kuasa kebangkitan dari Kristus membawa semangat yang baru di setiap aras pelayanan kita. Songon na didok nangkin partaon, bagaimana kita bersatu hati untuk 13 tahun Gereja HKI Bandung Reformanda sudah berdiri di hajongjongan ni hamuliaon ni Tuhanta, antong dibentuk sukacita di tanggal 14 April 2024 on, tapatuduhon ma angka amang inang di bagasan las ni roha. Antong marolopolop ma nasa rohanta dohot tondinta naung dipamonang, diunsat Debata sian hamatean, sian haholom tu hamonangan na saleleng ni lelengna, i ma hamonanganta angka amang. Ndang ganggu be ho disi, ndang ganggu be hita, ndang ganggu be ahu, ai nunga hehe Tuhanta Kristus mangalehon hamonangan nuaeng ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami Tuhan, huaso ni hamonangan di haheheonMi nunga dipatupa Ho. Songon gombaran sian hataM Tuhan di Jesaya 25 ayat 6 sahat tu 9, songon pangalehonMu Tuhan di sipanganon na talmis dohot anggur na pita na galia dohot angka sipanganon na pinamokmok. Las rohaM Tuhan, monang bangso i sian huaso haholomon, sian angka parporangon dohot angka iluilu, sian na sabuhi nasida dohot angka partujungon. Diselesai Ho Tuhan hamaolon sian hamatean i gabe tu haluaon saleleng ni lelengna, i ma di bagasan Kristus Jesus naung marhamonangan. Ndang adong be sorop ni hamatean, nunga talu. Jo hamatean, di dia hamonanganmi? Jo hamatean, di dia soropmi? Nunga disonggak haheheonMi hataluan ni hamatean. Antong haluaon do hape di hami Jesus, monang ma hami, bersegera ma hami, marlas ni roha ma hami di tongatonga ni angka aktivitasnami muse, pelayanan pangkobasiononnami, songon i nang di angka kinerja ni angka amanami di na marragam di tongatonga ni ulaon i. Ho ma Tuhan mambahen semangat na imbaru tongtong di paratarata nasida Tuhan, di semangat haluaon, di huaso haheheonMi, kuasa kebangkitan naung tangkas hujalo hami na pamonang hami. Dia pe hamaolon, dia pe tantangan Tuhan, nunga dipamonang Ho hami Tuhan, jala saluhutna i hupatupa hami, jala hulehon hami selebihna Ho Tuhan na malehon nang haluaon. Tuhan, songon i ma di angka rencana ni huriaM, di angka program, pasupasu ma saluhutna Tuhan, asa tongtong di bagasan hasadaon, nang songon i di program ni huriaM di ari Sabtu Tuhan, laho mamillit angka ketua sian dewan, laos digohi ma Tuhan nang tu angka seksi, songon i ma nang angka amanami, marhite kuasa kebangkitan mereka Tuhan memberikan talenta harisma yang dari mereka masing-masing. Asa boi Tuhan unang manjua nasida songon penugasan tu angka sisean, songon i ma penugasan tu angka ama ina nang naposo laho ambil bagian di tongatonga ni nang angka dewan dohot angka seksi-seksi di tongatonga ni nang huriaM. Tuhan, songon i ma huboan hami di tingki on, di inang panditanami naung boi hubereng hami Tuhan umiran rap marminggu hami, songon i nang Amang C Hutajulu, songon i Nyonya Sihombing boru Pasaribu, nang Julia Tobing, Tombang Simatupang, Veronica Sitompul, R. Dolok Saribu, Nyonya A. Simanjuntak boru Hasibuan, Nyonya S. Sinaga boru Tamba, Nyonya Sitorus boru Tambun, Nyonya T.S. Hutauruk boru Lumban Tobing, Nyonya Sintua Hamar Paung boru Lodo Saribu, I Hutagalung, Nyonya L Sihombing boru Simanjuntak, M Simbolon, Nyonya R Tampubolon boru Samosir, di Pakpahan Amanullang, Nyonya R Silalahi boru Manurung, Nyonya R Simorangkir boru Tampubolon, M Pasaribu, Sintua Doktorandus C Gultom, Nyonya P Manurung boru Silaen, Amang Sintua K M Panggabean, Nyonya Sintua C Situmorang boru Pakpahan, Nyonya R Panjaitan boru Sitompul, Nyonya Hutabarat boru Siregar, Sintua R T Panggabean, Amang A Dolok Saribu, Nyonya Sintua H Sinaga boru Siburian. Tuhan, marhite huaso ni nang haihum pamonang ma nasida, lehon hiras pamatang dohot tondina ale Tuhan, asa tong marlas ni roha hami mamuji pasangaphon di tongatonga ni angka huriam on Tuhan, di tongatonga ni parsaorannami siganup ari. Pos rohanami, Ho Jesus Kristus, padao ni na sumurung naung monang manaluhon hamatean, monang Ho Tuhan, nang manaluhon angka sahit ni angka ruas ni huriam na tongon di pihak di angka nang bagas nasida, nang di proses ni pemulihan pe Tuhan, nang di rumah sakit. Ho ma Tuhan mandao nasida asa lam tu hipasna. Pasupasu Tuhan angka ruas ni huriam on di bagasan hasadaon dohot las ni roha, keluarga lepas keluarga, tongtong di ulaon na marragam i. Nang angka anakhon na metmet i Tuhan, pasupasu ma nasida, iboru magodang nang sedang kuliah dohot na karejo, tongtong dihasabaphon nasida. Nang songon i Tuhan di angka lansia, tongtong ma Tuhan lehon di nasida gogo dohot las ni roha. Nang angka amanami, inanami na mengikuti di angka live streaming pe Tuhan, marhite kebaktian di parningotan di heomu Tuhan, tongtong ma gohi las ni roha ni angka amanami, inanami di bagas nasida, sumuang panghaporseaon nasida tu Ho. Mauliate ma rohanami Jesus, di Ho monang ma hami tutu di tongatonga ni ngolunami, ala naung monang Ho Kristus manaluhon hamatean dohot soropna. Antong lam hehe ma rohanami songon haeonmi ale Kristus, nuaeng sogot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tapuji Tuhanta, tapasahat ma peleanta na lobi dumenggan tu Tuhanta. mabiar au, huboto do sonang au dapothon Jesus. Sonang ma au ala naung hehe Jesus i. Hatuaon do, las ni roha do, nunga monang Kristus, aha ma siulaonta ala naung hehe Ibana sian na mate, siala molo naung rap hita dipahehe dohot Kristus, tajalahi ma angka na di ginjang i, ai disi do Kristus hundul di siamun ni Debata. Las ma rohanta mida Tuhanta, jala On pe borhat ma hamu gabe sitindangi haheheon ni Kristus, husuru rohamu manjou angka dongan na tongtong mandaodao sian Jesus Kristus, sian nasa gogo, tingki dohot pambahenon, manghatindanghon ma hamu tu Jesus Kristus naung hehe i. Ringgas hata paboa naung monang Kristus i, rade do hasesaan ni angka dosa i. Di goar ni Tuhanta i do hamonangan i. Ringgas ma tapaboa naung monang Kristus i. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus, hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Debata Amanami jala parasi roha, mauliate ma rohanami jala pujionnami ma Ho, ala naung ditubuhon Ho hami paduahalihon sian godang ni asi ni roham, tu pangkirimon na mangolu marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian na mate, nunga gabe sipalua jala sipangolu Anakmi di hami, jala Ibana Tuhannami, Ibana ulunami, siihuthononnami, na marlas ni roha do hami nuaeng marningot haheheonna i, nunga talu sibolus, talu hamatean, talu banua toru, ndang mabiar be hami mida hamatean dohot soropna, ai nunga monang Tuhannami, ulubalang na gogo i, Ibana do mangondihon hami sian hamatean, tu haheheon sogot, ala ni umbahen na hupangido hami, sai asi ma roham, patogu ma haporseaonnami, maniop barita na uli i, asa unang ganggu rohanami, di na hubolus hami hamatean i, sai sungguli ma rohanami, dohot roha ni dongannami, asa rap hehe hami, sian parrohaon na buruk i, asa tarulahon hami parange na imbaru, sai pasupasu ma huriam, dohot parbarita na uli, na mamaritahon haheheon ni Tuhannami, asa lam tarsunggul angka na pedem roha, jala hehe sian dosana be, sai papos ma rohanami mangkaporseai, naung mardame jala mardomu hami tu Ho, ala ni pardengganan na pinatupa ni Anakmu, sai pasabam jala pamalum rohanami, tompa ma roha na ias dohot tondi na marsihohot di bagasan hami, asa tarhajongjonghon hami, naung pintor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus, sai sungguli ma pangkirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami, marningot angka dongannami naung jumolo nialapmu, jala asa tarapul rohanami, manaon sitaonon di hasiangan on, sai apuli angka na matean, na dangol, na pogos, na so marina, angka na mabalu dohot angka na malungun, tu banua ginjang, marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat Paskah ma di hita saluhutna. Ibu, nanti kita salaman masih, Bu. Bu. Selamat Paskah untuk kita semua. Untuk ibu-ibu, terima kasih sudah memberikan pujian, lagu pujian dari kebaktian tadi. Kami dari pengurus seksi perempuan mengakomodir tadi kata Amang Pendeta, undangan kita untuk Paskah di distrik tanggal 18 April, ya. Nanti jam 9 di Kawaluyaan, hari Kamis. Jadi, ya, mungkin kita akan membawakan lagu yang tadi. Jadi diharapkan kita bisa ikut semua ya, yang ada di sini. Nanti hari Kamis tanggal 18 jam 9 di Kawaluyaan. Hari Kamis.